grande isba de bois dans la campagne, un peu à l'écart du village. C'est là qu'habite Marfa, une jeune fille d'une quinzaine d'années. Elle a le teint clair, des grands yeux bleus, de lourdes nattes blondes. Elle n'avait pas 5 ans quand sa mère est morte. Et très vite, son père s'est remarié avec une veuve qui elle aussi avait 2 filles, un peu plus jeunes que Marfa. Au début, tout va bien, les fillettes jouent ensemble. Mais très vite, en grandissant, Marfa devient la bonne à tout faire. Et aujourd'hui, sans cesse, la maison résonne de cris. « Marfa! Oh, rentre du bois, entretient le feu, on gèle! Marfa, fais chauffer de l'eau, je veux prendre mon bain! Marfa, le dîner est prêt, j'ai faim! Marfa, monte-moi du thé! Marfa, t'as repassé ma jupe, je sors cet après-midi! Marfa, faudra faire de la lessive! Marfa, t'as fait le pain! Marfa, Marfa! » Quand elle n'en peut plus, la jeune fille va se cacher dans un recoin sous les escaliers qui montent aux chambres. Et de là, par une fenêtre, elle regarde dehors et elle rêve. Ce matin, la première neige de l'hiver est tombée. Il gèle, le soleil brille. Marfa regarde émerveillée. « Gèle, petit gèle, ah, tu es un magicien, tu fais toutes choses si belles, j'aimerais te rencontrer sur mon chemin. Gèle, petit gèle, tu es un magicien, tu déposes des diamants sur la neige, tu suspends des colliers de perles autour des branches. Ah, gèle, petit gèle, j'aimerais te rencontrer sur mon... Marfa! Le soir, après le souper, Marfa fait la vaisselle, range la cuisine et puis elle se dirige vers les escaliers pour monter se coucher. Sa belle-mère l'attrape par le bras. « Prépare tes affaires, demain tu pars en voyage. » Ah, voilà qui est inespéré, un voyage. Marfa est toute heureuse et elle a vite fait de mettre dans son coffre de bois les quelques choses qui lui appartiennent. Le lendemain matin, elle descend, son père va chercher le coffre. Quand il redescend, sa femme le regarde. « Eh bien voilà, tu iras conduire Marfa au pied du grand pin noir, hein, sur la colline là. Elle y attendra son fiancé, le gel craquant. »« Mère, mais je vais mourir de froid là-haut. » »« Ah, mais de quoi tu te plains? Je t'en donne un beau de fiancé, non? Et puis il est riche, hein. Il a des diamants et des perles, hein? » Marfa n'ose plus répliquer et son père, courageux mais pas téméraire, obéit à sa femme. Il met le coffre dans le traîneau, ils montent tous les deux et en avant pour la colline et le grand pin noir. Arrivé là-haut, l'homme dépose le coffre près du pin. Il entoure sa fille de ses bras. « Mon enfant, aie confiance en l'avenir. Et surtout, si le gel vient, sois gentille, douce et aimable, comme je te l'ai appris. Tu as tout à y gagner. Allez, courage, mon enfant. » Ils s'embrassent une dernière fois, puis l'homme remonte sur le traîneau, fait demi-tour, redescend vers l'isba. Marfa s'assied sur le coffre, serre son châle sur ses épaules et commence à grelotter. De bouleau en sapin, de sapin en pin, le gel s'avance. Il tourne autour de Marfa.
Il souffle dans ses cheveux son haleine glacée. Alors, jeune fille, est-ce que tu es bien près de moi? Oh, oui, petit gel. Marfa grelotte. Tu aimes mon souffle? Oh, oui, petit gel, il est si doux. Marfa claque des dents. Le gel caresse ses joues de sa main glacée. Alors, tu aimes ma caresse? Oh oui, oui, petit gel, c'est si bon. Marfa est maintenant livide, elle a les lèvres bleues de froid. Le gel l'enlace dans ses bras et l'entraîne dans une danse endiablée. Alors, jeune fille, est-ce que tu aimes danser dans mes bras? Oh, oh oui, petit, ah. Et Marfa s'évanouit. Alors, le gel la prend dans ses bras et l'étend sur son coffre de bois. Puis il la recouvre d'un épais édredon de neige. Il y disperse quelques feuilles mortes et dépose sur son front un baiser. Et puis, il s'en va. Le lendemain matin, le père n'en peut plus. Au diable sa femme, il lui faut savoir ce qu'est devenue sa fille. Il remonte dans le traîneau et s'en va le plus vite qu'il peut en haut de la colline. De loin, il aperçoit le coffre avec une silhouette couchée dessus. C'est sûr, c'est Marfa. Elle est morte. Il s'avance, descend du traîneau, marche vers sa fille. Elle sait bien elle est étendue sur le coffre. Sur elle, un édredon de plumes moelleux. Et par-dessus, une couverture au ton mordoré. Autour de ses poignets et sur son cou, des colliers et des bracelets de perles. Sur son front, un diadème de diamants étincelle. Du coffre sortent des étoffes merveilleuses. L'homme s'approche, pose sa main sur la joue de son enfant. Elle n'est pas froide, elle est tiède, elle respire, elle est vivante. L'homme pose un baiser sur le front de sa fille, elle s'éveille, ils s'enlacent tous les deux, ils rient, ils dansent, ils chantent. Le père remet le coffre dans le traîneau et il retourne vers Lisba. Quelques années plus tard, Marfa épouse un jeune homme qu'elle aime et qu'il aime. Et le jour de ses noces, elle sort du coffre une robe merveilleuse, immaculée, brodée de perles. Elle pose sur son front le diadème de 2 diamants et elle a un sourire ému pour son premier fiancé. Gel, petit Gel, tu es un magicien, j'aimerais te rencontrer sur mon chemin.